técnica rígida digital, el dedo percutor con el dedo flexímetro. Se puede percutir, hay que tratar de percutir no sobre el hueso. Tengo que percutir, lo más importante son los ápex, no lo voy a percutir, ahora lo voy a dejar para el último. Y voy a percutir a nivel del tórax. El tórax, y tengo que hacer en los espacios, hemos hecho ya corazón, y sabemos que en todo este bitórax va a tener la sonoridad, ¿no? Entonces, la misma técnica, ahora no voy a percutir, el vaso no es, ¿ya? Es un poco incómodo hacer a nivel sentado, pero tenemos que hacer y decir sonoridad hasta donde empieza el hígado. Sonoridad, su matidez hasta donde empieza el aire, la cámara gástrica, que va a ser el espacio del traube, donde va a empezar el tímpano. Vamos a hacer recostar, ahí va a ser mejor, pero como quiero que esté sentado por la parte, ¿ya? ¿Ven? Y acá ya sería el timpanismo. Esto. Y también tengo que hacer lateral. Entonces, en lateral van a dividir el tórax en la parte superior e inferior. Pobre, yo estaría igual, los normales. Entonces, acá, sonoridad, y este es el derecho. Entonces, por el hígado, ¿no? Y hacen izquierdo y derecho, izquierdo y derecho. Acá, lo más importante. No, para tu manito. Vamos a hacer los espacios de, ¿qué se llamaba? Cronin. El espacio de Cronin son estos a niveles supraclavicular. En la parte, es bien importante, está hablado, por ahí no le han dado una importancia ustedes a lo que dijo su compañero. Las dos partes, o el tercio interno, va a tener sonoridad. Y el tercio externo va a tener matidez. Cuando esto se invierte al revés, es patognomónico de la tuberculosis. La tuberculosis en el adulto se caracteriza por siempre afectar más primero los ápices. ¿Ya? Entonces, cuando vean ese cambio, sí. Entonces, ¿cómo van a percutir? Colocan su manito, van a abrir sus dedos bien, y acá tengo que escuchar sonoridad. Más o menos dos tercios se divide, y ahí tiene que haber sonoridad. Sonoridad, matidez. Y tiene que ser en ambos. Sonoridad, matidez. Una vez que termino de hacer esto, voy a hacer la parte posterior. Es cierto que hay que ser ordenados. No puedo hacer sobre la escápula. Entonces, para percutir así es bien incómodo, porque tendría que percutir. Esto es la columna, tampoco puedo hacer en la columna. Acá arriba puedo, entonces es mejor colocar los dedos así en forma horizontal. Y simétrico. Empiezo acá, sonoridad. Me he equivocado algo antes. A mi paciente le tengo que decir la posición para percutir la parte posterior es: dobla tus manos, por favor, abrázate y agacha tu cabeza, como dijo su compañera. Agacha tu cabeza. ¿Por qué? ¿Por qué esto? ¿Qué han notado? Las escápulas. Exacto, se separan y tengo más amplio mi tórax posterior. Es para eso. Entonces, a ver, Carlitos. Ahí. Sonoridad. Atentos, porque cuando cambien, me dicen, y tengo el marcador, vamos a hacer la forma. Ahí está, me pasas, ¿ya? Dame. Cuando cambie, tengo que estar atento, dice que va a cambiar más o menos en el séptimo espacio intercostal. Vamos a hacer la famosa excursión diafragmática, o excursión, o también se llama recorrido diafragmático. Voy a ir más arriba, para que prestemos atención. Acá cambia. Entonces, una vez, voy a hacer uno primero. Ahí está mi paciente ahí respirando normal. Ahora le digo, inspira profundo y mete el aire. Entonces me adelanto un poquito de arriba, que era para ver
la sonoridad, matidez, matidez, y ahí, da. Bote el aire, con paciencia. A no ser que me haya fumado y haya estado sacando el aire. Eso, mido. Hemos dicho que es de 4 a 6. Justo mide 6. Los hombres inventan. Es lo que he escuchado. La medicina no se inventa. Ustedes están comprobando. Y también tendría que hacer lo mismo en el otro hemitórax. O sea, izquierdo, derecho. ¿Lo ven? Ya. Percusión. Nos quedamos acá. Ah, no, venga para acá. O sea, es un poco es dinámico el pulmonar. Puedo saltar, pero la idea es comenzar por ahí. La auscultación. Lo mismo, tienen que describir un estetoscopio, las olivas, que esté bien funcionando, que tiene la membrana, una campana. Ahora esto vamos a emplear la membrana. En la parte anterior, 3 ruidos fisiológicos, normales. El traqueal, laringotraqueal, no se olviden. Se llama de 2 maneras también este. Ya. No te vas a rayar porque vas a repetir. El traqueal o laringotraqueal. El murmullo, no, broncovesicular o traqueobronquial. Acuérdense que la tráquea se bifurca en los bronquios. Acá vamos a encontrar. Y luego el murmullo vesicular, que está en el resto y en toda la parte posterior. Entonces, esos 3 ruidos son los que tienen que auscultarse. Entonces, vienen ustedes y dicen, voy a auscultar. Este ruido se puede escuchar en inspiración y en expiración. Lamento, pero que yo le podría decir a mi paciente que un poquito respire un poco así. No tanto, en un joven sí. Yo a los niños les digo, respira como perrito. Porque así escucho, no digamos de los niños que son grandecitos, ¿no? Pero en un anciano hay que tener cuidado, esto algo dijo también su señor. Exactamente, porque el pobre... ¿Qué hacen? Corren, alboroto, masaje, todo. Entonces, a él es joven, ¿creen? Yo le digo que respire un poquito, que me ayude. ¿Ya? Entonces, expira. Y ahí van a escuchar, y todos van a agarrar sus estetoscopios, se van a poner ahí en la horquilla y van a escuchar. Cuando hagamos la práctica. Perfecto, se escucha, bien bonito. Y lo van a escuchar en inspiración y en expiración. El traqueobronquial también. Y este es bilateral, en el primer y segundo espacio. Perfecto. Este se dice que tiene su aumento en la inspiración y podrían escuchar mucho mejor con la campana. Pero la verdad que lo he escuchado, nunca se escucha mucho más fuerte. También con la membrana. Igual, ¿ves? Que calentar, pero está calentito. Entonces, ahora desde los vértices. Dale, rapidito, sigue en este orden, como escalera. Levanta la manito. Acá tiene otro, K1, K2. Ustedes después van a fijar los numeritos y es bilateral. Ahora acá arriba voy a seguir esto. 1, 2, baja al 3, vaya al 4. Del 4 al 5 no saltas, del 5 al 6, como una escalera, ¿vieron? 7, 8, 9, 10. No separo, no salto tanto. Entonces se hace así. Si yo empieza 1, 2, el 3 está acá, el 4 está acá, el 5 está acá, el 6 está acá, el 7 está acá, el 8, el 9, el 10, el 11, el 12. Esto sí voy a separar porque está uno acá, otro acá y otro acá, ¿no? En esto, en todo el murmullo vesicular, normal. De la parte anterior, los 3 ruidos. Acá tengo que hacer axilar superior, axilar inferior, ¿no? Ahí, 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 ahí. Pues no se olviden, anterior, posterior, lateral. Lo normal también, hemos dicho, es la voz. Entonces, en los mismos puntitos, 33, por favor. 33. Muy bonito. 33. Tiene nombre. Esta es una broncofonía normal. Es la voz que escucho. Primero, cuando es una voz
que yo escucho como él habla, hay esas alteraciones de la voz, que es broncofonía, egofonía y la pectorilogía, son alteraciones en algunas patologías. Normalmente la voz se va a escuchar normal, pero puede escucharse como una voz cuchicheada, más bajita, egofonía, va disminuyendo. Puedo escuchar mucho más clara, o sea, me dice 33 y escucho como un timbre mucho más fuerte, ¿no? La pectorilogía. ¿Y cuál era la de la voz caprina? Egofonía. La egofonía es esa, donde escucho la voz, todo bien normal, pero si no escuchara y le digo a él sí que diga yo la voy a escuchar como I, ¿no? Como cabra, en la voz caprina también. Eso es en algunas patologías. Tengo que saber que la voz tiene que escucharse ahora. Termino acá con la alteración de voz. Termina mi examen, de hecho inspección, palpación, percusión, y ahora vienen los síndromes respiratorios. Así como hemos hecho soplos, van a ser tarea para el lunes. Esto es mucho más fácil, pero yo no quiero que sea una copia fiel de esto. Van a ser a mano, porque van a aumentar y van a sacar de algún otro libro, pero no les voy a decir que hagan todo esto, ahora les digo cuáles son los más importantes. ¿Por qué? En el examen, una vez que he terminado de hacer todo esto, yo les digo, el que más nos gusta es este. El síndrome de condensación es también la neumonía. Entonces, María ha terminado y le digo, a ver, María, en un síndrome de condensación, dime qué alteraciones hay desde la inspección, palpación, percusión, auscultación. Entonces, sin ver eso, si yo sé que es un síndrome de condensación que está ocupando un área del pulmón, esta infección, generalmente pues de condensación que se forma, toda la condensación a nivel de basal derecha, del lóbulo inferior, porque sé que el lóbulo izquierdo tiene 2, el derecho tiene 3. Acá, primero, puede haber dificultad respiratoria, puede ser taquipnéico. Puede haber una asimetría respiratoria, solamente en la inspección. Puede quedar con aleteo nasal, puede tener cianosis o no, va a estar aumentada la frecuencia respiratoria, va a tener una asimetría a nivel del hemisferio derecho. Paso a lo más importante, y no más, paso a la palpación. En la palpación, que la elasticidad en base derecha está disminuida, la expansibilidad también, las vibraciones vocales. Este es el único síndrome donde las vibraciones vocales están aumentadas, porque es como un eco, ¿ya? Entonces van a estar aumentadas acá. La auscultación, me va a decir, ¿qué vas a encontrar? Alteraciones de la auscultación, les he dicho que tienen que saber, y es bien importante, por ejemplo, saber acá, voy a la percusión. En la percusión, sonoridad, llego ahí a la parte inferior del lóbulo y matidez. Entonces encuentro matidez. Me falta la auscultación. En la auscultación la voz va a estar alterada. Ahí sí también se va a encontrar aumentada, va a haber una pectoriloquia. Van a haber ruidos sobreagregados como que los estertores crepitantes. Y también, generalmente acá no hay tantos roncos. Roncos son cuando hay secreciones. ¿En qué patología hay secreciones? En las bronquitis. ¿En qué patología está obstruida la vía aérea pequeña y no puede pasar el aire? Y eso es sibilancia en las como el asma bronquial, una obstrucción antes bilateral, y ya dijo muy bien, cuando hay un cuerpo extraño, claro, no pasa el aire, está ocupado, los niños se tragan todo, les dije, y es el pan de cada día, monedas, manís, qué sé yo, pues les ocultan, pues sí, hay sibilancia en uno y en el otro no, y ven ahí, se ve con el fluoroscopio. Luego hay alteraciones, sí, en las laringitis, el famoso cornaje, esas cosas, son cornaje que se escuchan en los bebés, generalmente que se enferman en la infancia. Pero, ahora, ¿qué más has escuchado? Fuera de la voz, fuera de que el murmullo vesicular está disminuido, vamos a encontrar soplo. Les he dicho 4 soplos en 4 patologías. Justo el síndrome de condensación es el soplo tubal, el soplo pleurítico, el derrame pleural, el soplo anfórico en el neumotórax y el soplo cavernomatoso, no se olvida nunca, en la tuberculosis. ¿Ya? Nosotros hasta acá, todo lo que yo les he dicho es casi todo lo que preguntamos en su examen. Obviamente tienen que saber, y estas cositas ahora
van a ser para el día lunes. Yo sé que es fácil porque sé, hasta